Кану кунӗсенче Шупашкарта хӑнара тӗнчипе паллӑ боксер Олег Маскаев пулчӗ. Унпа тӗл пулмашкӑн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ерҫӳ тупрӗ. Калаҫу Михаил Игнатьев ӗҫ пӳлӗмӗнче иртрӗ. Питӗ ӑшпиллӗ те кӑмӑллӑ. Маскаев ринг ҫине тин ҫеҫ 3 ҫула яхӑн тӑсӑлнӑ тӑхтав хыҫҫӑн тухнӑ. Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче вӑл Мускавра Ямайка утравӗнчен килнӗ паллӑ боксерпа ҫапӑҫнӑ. Ӑна виҫҫӗмӗш раундрах нокаута ӑсатма пултарнӑ. Ҫак матч ӑна пысӑк тӑхтав хыҫҫӑн реабилитациленме май панӑ. Доминикан спортсменне Наги Агилерӑна вӑл тинтерех ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Паян Олег Маскаев совет боксерӗсен шкулне ҫӗнетсе аталантарас кӑмӑллӑ. Чӑн-чӑн профессионалсене ачаранах ӳстермелле, тет вӑл. Апла пулсан ҫак ӗҫе регионсенчен тытӑнмалла. Пултаруллӑ тренерсем те кирлӗ. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑра дзюдопа самбо вӑй илни ҫинчен асӑнчӗ. Ун валли нумай пулмасть Чӑваш Ене ятарлӑ тренера чӗнсе илнӗ. Малашне ку енпе ӳсӗмсем пуласса кӗтмелле. Маскаев Шупашкарта ҫамрӑк боксерсен турнирне йӗркелес шухӑшлӑ. Ун пирки ӑна нумай пулмасть сӗнсе пӑхнӑ та вӑл килӗшнӗ. Тен, пурте йӗркеллӗ пулсан асӑннӑ турнира кӑҫалах ирттерсе яма май килӗ. Кану кунӗсемпе усӑ курса Михаил Игнатьев паллӑ боксера йӗлтӗрпе ярӑнма чӗнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те, Олег Маскаев та мӑшӑрӗпе тата ачисемпе пычӗҫ.